Introducing Naoya, the Monster. He's 17 years old right now. The power punches dominated McDonald to the rope. One hit left, and that is it. History is made in Tokyo. Naoya Inoue. Marinig pa lang ang pangalang ito sa larangan ng boxing, ay talaga namang hahanga at kabibiliban mo ang boksingerong Hapon na ito. Isa sa mga tinuturing na malakas na boksingero sa henerasyon po natin ngayon sa Super Bantamweight Division. 2 times undisputed champion at ilang Pinoy na din ng mga pinabagsak ng halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Tulad na lamang nila Michael Dasmariñas, Nonito Donaire Jr. at Marlon Tapales. Pero gayon pa man, may maraming mga Pinoy na boksingero ang nagtagumpay sa kani-kanilang laban sa iba't ibang sulok ng mundo. Mga nagbigay karangalan at itinaas ang bandila ng Pilipinas. Nagpakitang gilas at ipinakita na walang inaatrasan ng mga pambato nating mandirigma. Kahit pa mismong sa balwarte pa ng kalaban, nagaganap ang kani-kanilang itinakdang laban. July 2024, nang lumipad patungong Japan ng tinaguriang Kid Pedro General ng Philippine Boxing, ang tubong Libon Albay na si Pedro Taduran, para kaharapin ng nooy undefeated champion na Hapon na si Jinjiro Shijoka, kung saan hawak ng Hapon ng IBF World Minimum Weight title. Sa mga hindi po nakakaalam mga idol, isa itong si Jinjiro Shijoka sa mga future rising superstar ng Japan at pwedeng mapahanay sa malalakas na pambato nila tulad ni Junto Nakatani at Naoya Inoue. Kaya naman, malaki ang ekspektasyon ng mga Japanese boxing fans dito kay Shijoka. Nadudurugin at ipapahiya ang Pinoy sa harap ng mga fans ni Jinjiro. Ngunit isang bangungot pala ang naghihintay at mararanasan ng Hapon dahil sa karumal-dumal na sasapitin ng kanilang ipinagmamalaking boksingero. Sa laban nga na ito mga idol, bit-bit ng Pinoy ang tibay at determinasyong manalo para makamit at maiuwi sa ating bansa ang IBF title. Kaya naman sa mismong laban ng Pinoy kontra sa Hapon, ipinakita ng ating kababayan kung gaano kalakas ang mga Pilipinong boksingero pagdating sa ibabaw ng lona. してくる選手がいますね。思い切っています。そうです。タイトルを奪うために。ですよね。で力強さも持っております。どちらがですか。演技のなるほど。それはサウスポーでやってじゃなくて、はい。そうです。はい。ダウンで、はい。いつもねやっぱりそれ試合でやるのと練習でやるのは勝手が違うでしょうからね。若干そういうのはあるのかもしれません。どうですか。いいボディですね。ああいう踏み込みがいい試合ですと随所に出てくるんですよね。はい、相手もやっぱ余してきますね。そうですね。得意なパンチでありますしね、もう変えてきます。1ラウンドより大きくなってきました。大きになってきました。いいボディですね。いいですね。そこを回していきたいですね。パワーもありますね。ありますね。間違いなくありますね。パワーというか全体体と体全体で押してくる感じがあります。そしてボディーブローも放ってきます。ただなかなかの選手です。いやでもね、カウンター取れてるんじゃないでちょっと危ない位置ではあります。いいジャンプですね。確かめるようなジャンプです。上下、そして右、今もう越したかもしれません。よっぽど左視野ガードってやっぱ高いですもんね。もう当然左も高いんですが、ボディ体力あるな。左ストレートが打ってきます。いや、抜きになったらダメでしょこれ。はい、抜きにならないでボクシングした方がいいです。そうですね。パワー得意なこう出入りを使います。方向的にそうですね。ちょっとね傷つけてますね。強いパンチだったんでしょう。それをもらったせいで少し重岡銀次郎左踏み込んでいきます。右当てます。これを取れません。潰し中です。スピードなんですからちょっと一呼吸受けました銀次郎。くぐります。ボディブローからそして結構ねパンチ重岡銀次郎もはいるんですけれども、ちょっと危ないですけど、ちょっと押し込むような感じだったんですけれども、これもヒットはしてると思うんですが、いいボディですけどね。高いボディブロー。でもやっぱり銀次郎あるのかもしれません。いやバカと。やっぱりねこれ自分の距離なんで、タドランからすると銀次郎のパワーがやっぱ伝わってないんですよね。押し殺されてるんですよね。逆にそうですっていかないと。
ただ止まらないんで。返したんですけども、首は動かず。いや、ちょっと苦しいということだ。ボディブロー。ボディで止めたいな。ボディ。はいると思うんですけど、止まりませんね。今度は話です。銀次郎話。銀次郎またボディ打ちました。銀次郎。絶対に効くんで、絶対ボディしにくいんですね。腰曲げてね。はい、長身で。腰逃がして。ハドラー得意な左。初めての世界タイトルマッチ。おお、じゃないですか。あれ、あそこ系のパンチ、つまり、タズラの左をもらうと効くんですよ。はい、接近戦でボディ。いや、左ストレートをまず絶対もらいたくないですからね。それを付き合ってます。決められない。もう、噛み合わせなんで、ボクシング。ボディ返してきます。ボディもいいボディ。逆に。あれがもらい出すと、こすられてる。ちょっと。いやー、これはどうかな。いいチェック入った。いいチェック入っていこう。ここいいんじゃないこう。今狙ってた。これは効いた。チャンス。今がチャンスかもしれません。いや、チャンスです。右差し込んでいきます。左。という終わりたいこのラウンドです。左ボディブローもいったか。逆に前にあるね。かぶってしまえと。ボディブローはちょっと低いかというところだったんですが、左顔だ。顔つけ合ってるようなそんな距離で。これはちょっとくれちゃったじゃないですか。ちょっとね。3発くらいしましたよ今。左から結構展開がね、今この段階で的にね、レフェリーの粘りはめちゃくちゃ良くないですよね。今おっしゃったようにグローブでもらいたくないですよね、当然だからね。ちょっとまたそうなんですよね。ずーっと重岡銀次郎の顔を見てるんですよ。別なんですけど、やっぱ取ってないと思うんで、だったら、はい、もう今とか、田村一気に来るんか。もう一回。ボディーボールだ。どんどん来ます。ストレートが伸びるのでかぶせすっていうのもなかなかないですよね、やっぱりね、合ってるとね。田村ツーアウトの3番を解消しました。解消したけどもどこはいらっしゃいません。とどまられてしまいます。銀次郎止められた。なんかデルミニがタイミングをはまっている。この銀次郎相手にベトランは押し込むだけベトラン、自分の得意なパンチを打ち込んでまいります。そうですね。ストレートいいパンチだ。田村勝負にしましたね。これ田村打ち落としてきました。チェックにストレートをこすった。このボディ田村に連打連します。おお、これからちょっとあります。重岡交代しながら左へショートランナースーパーチ右、これはもらえませんでした。ステップします。いや、これで下がりません。お前がやれること全部やってみろ。
破できないってね、ミハサルのもう倒す力がないということをそういうことです。 Dito nga mga idol, sa pang-siyam na round ng kanilang bakbakan, winasak ng walang pakundangan ng Pinoy ang undefeated champion na Hapon, kung saan itinigil na ng referee ang laban para maiwasan ang malalang pinsalang matatamo ng Hapon. Dito nga ay nakamit ng Pinoy ang panalo at nakuha ang IBF World Minimum Weight title. Dahil sa hindi makapaniwala ay gustong makabawi agad ang Hapon sa Pinoy. Muling naikasa ang kanilang laban May 2025. Muling lumipad patungong Japan ang ating pambato para sa muli nilang paghaharap ni Genjiro Shigeoka at tangkaing mabawing muli ang titulong naagaw sa Hapon. Ngunit sa pagkakataon niyang ito mga idol, bigo pa din na matalo ng Hapon ng Pinoy via unanimous decision. そう僕フットワークはね、結構相手がね、取ってくれるんで、経験済みです。フットワーク使ったことないだろ。それがね、僕2回ずっと足使ってたんですよ。ほんじゃポイントで勝ったんですよ。そうです。実は大樹さんフットワーク名手と言われてますよね。さあじゃあ重岡選手でよろしいですか。はい、僕はつけたい。僕はでもつけてくれると思いますここ。足動かして。でもむずいです本当に。はい。山本さんの心のポイントはなってはいますが、これだけ重岡選手このパンチをもらってますからね。これ危なかったよ。これあと本当数センチもうちょい下にいってたらね。最後見せようぜ。おお。118対110離れてますね。以上2対1の判定により勝者 IBF 世界ミニマム級チャンピオンペドロDumayo patungong Japan ang ating kababayang si Michael Kasama na may ibinabanderang kartada na 10 panalo. Lahat ng 10 ito ay tinapos ng Pinoy via knockout. May 2 talo at 1 tabla na pambato natin sa featherweight division. Ito ay para sagupain ang undefeated Japanese boxer na si Kota Kaneko na may kartadang 5 panalo, 4 ay tinapos nito via knockout. Sa laban nga na ito mga idol, ay gulat na gulat nga po ang mga Hapon nang walang awang brutal na bugbugin ng Pinoy na si Michael Kasama ang ipinagmamalaking boksingero ng Japan. Kaya naman, mas mabuting inyong panoodin mga idol ang brutal na pagwasak ng Pinoy sa Hapon. フィリピン共和国出身、現在のランクはフィリピンフェザー級第8位、マイケル・カスタマJustin Trinidad, pagtapos po nito, i-end live ko muna, tapos re-relive ko na lang po ulit. Okay po. Shoutout sa Erson Trinidad, mabuhay ka hanggat gusto mo.
mo na yan, rep! Kawawa yung boxer! Uy! Uy! First round knockout. Sa puntong ngang ito, ay unang round pa nga lamang po ay tinapos na ng ating kababayan ang pambato ng bansang Japan na si Kota Kaneko, kung saan pinaulanan at niratrat ng suntok ang Hapon dahilan para itigil na agad ng referee ang laban. Matapos magwagi at mapasakamay ng ating kababayan ang bakanting IBF Pan-Pacific Welterweight title, ito'y walang iba kundi ang tubong Bago Cebu, ang tinaguriang jawbreaker ng Philippine boxing, ang 27 anyos na si Jonoy Nai. Ito ay nang wasakin at tapusin ng kalabang matangkad na Indonesian boxer na kung saan ito po ang kinatatakutan sa kanilang lugar na si Larry Siwu, kung saan sa tatlong huling laban po nito ay hindi na inabutan ng final bell. Naganap ang bakbakan ng dalawang boksingero sa Ilorde Sports Complex sa Parañaque City. May kartada ang ating pambato ng 20 panalo, 8 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, 3 talo at 2 tamplang. Samantalang ang kalabang Indo-Fighter ay may kartadang 31 panalo, 27 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at may 13 talo. Kaya naman, ating balikan mga idol kung anong laban at lakas nga ba ang pinakita ng Pinoy Fighter para maging isang kampiyon. Dekada na Irian. Fighter pa ako niya.
Dalawang magkasunod na kaliwa ang nagpabagsak kay Larry Siwu, ngunit nakatayo pa naman ito at sinubukan pang ipagpatuloy ang laban. Ngunit wala nang inaksayang sandali ang ating pambato, habang ramdam pa ng kalaban ng suntok na sinalo at pinsalang natamo, ay hindi na nga ito pinagbigyan pa ng pagkakataong makarecover. Pinagmukbang ng Pinoy ang kalabang Indonesian boxer ng mga solidong kombinasyon, dahilan para itigil na ng referee ang laban. Dito ay wagi ang ating kababayan na si Jonoy Nai via 4th round technical knockout at nakuha ang bakanting IBF Pan-Pacific Welterweight title. At 4 na buwan lamang po ang nakalipas mga idol, October 7, 2023, ang rank number 1 sa welterweight division dito sa Pilipinas na si Jonoy Nai na kasalukuyang kampyon ay hinamon ng kapwa Pinoy boxer na si RJ Toquero. Dito nga mga idol ay may kasalukuyang kartada na ang ating bida na 21 panalo, siya may tinapos via knockout, 3 talo at 2 tabla. Sa laban na ito mga idol ay tila napakabilis ng pangyayari, kaya naman inyo pong panoodin ang ipinakitang laban ni Jonoy Nai. From a super featherweight fighter. Really comfortable with him. Sa loob lamang nga po ng 1 minuto mga idol, sa pamamagitan ng mga solidong kombinasyon sa muka at bodega, ay nagawang paayawin ng ating bida ang kalabang si RJ Toquero dahil sa pamimilipit sa sakit na kanyang nararamdaman sa kanyang bodega.
Dito ay waging muli ang ating pangbatong si John Noynay at nadepensahan ng kanyang hawak na titulo.